Bo kiedy króla boli ząb, to nic go już nie cieszy. Poddanych wyśle dziś pod sąd i blazen go nie śmieszy. Bo kiedy króla boli ząb, ze strachu wszyscy bledną. Na palcach chodzi cały dwór i króla kot z królewną. Na konie wsiada już ze stu rycerzy śmiałych w boju, bo kiedy króla boli ząb, wypowie wojnę komuś. Więc płacze w oknach już sto dam, żegnając swych rycerzy, co jadą o królewski ząb, ze śmiercią się dziś zmierzyć. Bo kiedy króla boli ząb, to nic go już nie cieszy. Poddanych wyśle dziś pod sąd i blazen go nie śmieszy. Król jest zły. Król jest zły, bo go strasznie boli. Bo go strasznie boli ząb. Zły! Król jest zły? Król jest zły. Król jest dzisiaj strasznie zły. Zwariuję i stanę na głowie, zjem berło i zacznę kicać jak biały króliczek na łące zielonej, przez trawę będę umykać. Zwariuję i zwolnię ministrów, na drzewie zawisnę jak małpa. Ja kryknę do swojej królowej, a potem zatańczę z nią walca. Ojej. Chce mi się pić. Nie, chce mi się jeść. Nie chce mi się jeść, no. Albo nie chce, nie. To niech będzie, że jeść. Tak mi się chce jeść. Śniadanie, wasza bolesność! Jajeczko średnio miękko, pół twarde, rybki i grzybki, frytki, groszek proszę, a tu bułeczki, dwie łyżeczki, nóż i wszystko już. Nie będę jadł! Królu bólu! Za co mnie to spotyka? Mnie, twojego kucharza! Zabije się takie rybki, takie grzybki. Takie frytki. Nie będę dziś jadł, bo mnie boli ząb. O ja nieszczęśliwy, o ja biedny. On jest biedny. A tak się starałem, w kolejce do sklepu stałem, potem gotowałem, szykowałem, przyrządzałem na królewskie śniadanie, a ty nie chcesz jeść, najjaśniejszy panie? Otóż nie! Co słyszę, mój królu, co widzę, mój bólu, ach nie ma sprawiedliwości. Jak można kucharza swojego obrażać za tyle starania, za tyle dbałości? Jak można, najjaśniejszy pan? Znajdę sobie króla innego, mniej wybrednego. Nie chcę. Nie będę jadł i już rozkazuję zabrać to wszystko. Nie będę jadł, bo mnie ząb boli. Nic nie będę robił, ani jadł, ani spał. W ogóle nic. Nic na złość. Ojeju, co ja mam robić? Taki biedniuteńki króliczek, no. Zawołajcie ochmistrzynię, ona się na wszystkim zna. Ochmistrzyni! Ona się na wszystkim zna. Ochmistrzyni! Od wszystkiego klucze ma. Ochmistrzyni! I królowi radę da. Ochmistrzyni! Ochmistrzyni, to ja. Ochmistrzyni! Ona się na wszystkim zna. Ochmistrzyni!
od wszystkiego klucze ma. Och, mistrzyni! I królowi radę da. Och, mistrzyni! Och, mistrzyni, to ja. No, co słychać, kochasiu? Czego znowu? Kto bałagani, niech sprząta. Ja tam nie będę tylko po wszystkich zamiatać. Ja wiem, tak. Jestem taka słaba i schorowana, że nie będę tylko chodziła i zamiatała po wszystkich. Tak, to może jesteś zmęczona? Kochasiu, usiądź sobie na tronie i sobie odpocznij. A pewnie, że jestem zmęczona. No, bo widzisz, kochasiu, mnie troszkę boli... Ten. No ja już odpoczęłam. Aha. Na dzisiaj koniec z robotą. Kto bałagani, niech sprząta. Ja już idę. Tak, tak, kochasiu, kto bałagani, to niech sprząta. Tylko widzisz, mnie troszkę boli. I tu... A co tu za bałagan? Insygnia królewskie na podłodze? Ja wiem, tak, masz rację, tylko mnie ten ząb no tego... Jezu, no jak wiesz... to wygląda? Koniec. Dość tego. Od dziś wszyscy będą chodzić w kapciach. W kapciach, tak. Zaraz, zaraz. Aha, ja tu mam jakieś kapcie. O, te będą w sam raz dla króla. O, na króla, a no. Te dla dworu. Tak. Co? Może się komuś nie podoba? Nie podoba się. Od dziś wszyscy będą chodzić w kapciach. No tak, oczywiście, tak. Tak, tanie, oczywiście, tak. Śliczne i praktyczne. Bardzo praktyczne, tak. To, słuchajcie, ona już sobie poszła? No to oczywiście, że nie będę nosił żadnych tam kapci, jak mnie ząb boli. Będę chodził w butach na złość. Oczywiście, że w butach. Precz z boszami, niech żyją buty. Tak jest, żadnych kapci. I żebyś wiedziała, że berło będzie tu leciało na podłodze, zakurzę tron. Żebyś wiedziała, ty ochmistrzyni, że zakurzę. Precz z kapciami. No i co tak wrzeszczycie? Przecież mnie tak strasznie ząb boli. Królowo! Żono moja! Gdzie jesteś? Ile ja mam na głowie, a ile ja mam spraw. Sama nie wiem, co robię, bo tyle na głowie mam. Czy mam założyć korale, czy te kolczyki mam zdjąć, czy nic nie wkładać wcale. A jeszcze do tego wszystkiego, a jeszcze do tego króla boli ząb. Ile ja mam na głowie, ile ja mam spraw. Sama nie wiem, co robię, bo tyle na głowie mam. Czy mam założyć korale, czy te kolczyki mam zdjąć, czy nic nie wkładać wcale. A jeszcze do tego wszystkiego, a jeszcze do tego króla boli ząb. Ile ja mam na głowie, ach, ile ja mam spraw. Królowo, no ale powiedz mi chociaż, gdzie jest moja ukochana córeczka, królewna? Jestem tutaj, mój biedny tatusiu, królu bólu. Tak, a te damy, gdzie są damy? My jesteśmy prawdziwe damy, bo przy jedzeniu nie mlaskamy, grzecznie dygamy i się słuchamy mamy. Nic nie wiemy, nic nie znamy, za to ładnie wyglądamy. Kiedy trzeba zrobić dyk, my zrobimy to jak nikt. Na sukienkach żadnej plamy, przy jedzeniu nie mlaskamy. Dama z damą, ty i ja, mama z nas pociechę ma. Dama mamie nie nakłamie, wierszyk powie zna na pamięć. Dama grzeczna jest jak nikt, no i pięknie robi dyk, robi dyk. Co to ja miałem? Aha, nie bolą was te zęby? Co? Nie. A rycerzy? My jesteśmy prawdziwi rycerze. Zawsze mówimy prawdę szczerze. Nie, królu, ani troszeczkę. No to gdzie jest mój ten kot?
potem i robię to, co chcę. Ja nie narzekam, mam lekką robotę. Gdy mam ochotę, piję mleko. Gdy mam ochotę, to sobie śpię. Jestem królewskim kotem i robię to, co chcę. Ja nie narzekam, mam lekką robotę. Gdy mam ochotę, to piję mleko. Gdy mam ochotę, to sobie śpię. Ciebie oczywiście też nic nie boli. Nic a nic, mój drogi król. Nic a nic, widzisz? A mnie boli. Słyszysz? Słyszycie? Waszego drogiego króla boli ząb. Boli ząb. Tak. Co to ja miałem dzisiaj zrobić? Wszystko mi się poplątało przez ten ząb. Aha, i tak, już wiem, tak. Po pierwsze zjeść śniadanie. Tak, no to już zjadłem. Ale co to było za śniadanie? Nawet nie warto wspominać. Po drugie, co to miało być? Nie po drugie, aha, może zjeść drugie śniadanie. Nie, na pewno nie. Aha, już wiem, tak. Miałem dać medal kucharzowi za to wspaniałe śniadanie. Nie, za te wspaniałe ciasteczka z orzeczkami, które mi wczoraj upiekł, tak. Straże! Tak, przyprowadzić mi tu kucharza, tak. Po drugie mam dać medal. Zaraz, a może mnie od tych ciasteczek ząb rozbolał. Aha, no jesteś kucharzu. Tak, co to ja miałem? O, jak ty ładnie wyglądasz. Ja? Tak, zdrowo i ząb cię na pewno nie boli. Nie? Nie? A mnie, kucharzu, boli. I wiesz, od czego mnie boli? No. Nie wiesz? No to ja ci powiem, kochasiu. Od twoich, kochasiu, tych ciasteczek z orzeszkami. Straże! Zamknąć go w więzieniu! Ojej! Och, jak mnie boli ząb. Co tu robić? Z drogi śledzie, pan król jedzie do drugiego króla. Sędzia chce odwiedzić teść, na przyjęciu dobrze zjeść, na zabawie hula. Drogi ryby, bo król przybył do drugiego króla. Zięcia chce przywitać teść, na przyjęciu dobrze zjeść, na zabawie hura! Zdrowiej kości, o królości u drugiego króla. Zięcia chce uściskać teść, na przyjęciu dobrze zjeść, na zabawie hura! Jak się masz, mój drogi zięciulku? Jeszcze mi tylko jego brakowało. Witaj, drogi teściulku. Wiem, wszystko wiem. Tak, wszystko. Kiedy do mojego kraju dotarła wieść, że jesteś cierpiący, natychmiast postanowiłem ci pomóc i w tym właśnie celu przywiozłem ze sobą pana dentystę. Co? No, chyba się nie boisz. Ja miałbym się bać? Nie, tylko że mnie już wcale nie jest potrzebny dentysta, prawda? Już mnie nie boli. O, widzisz, mogę śpiewać i tańczyć. I w ogóle bardzo, bardzo dobrze się czuję, prawda? Wprost wyśmienicie, gdyby mnie jeszcze ten ząb nie bolał. A widzisz, jednak cię boli. A pan dentysta zaplombuje ci ząbek. Raz, dwa
i po wszystkim. A potem wydasz przyjęcie na moją cześć. I każesz swemu kucharzowi upiec te wspaniałe ciasteczka z orzeszkami. No, zięciulku, raz, dwa. Kiedy widzisz... Ty, siulku, kucharza to ja troszeczkę tego, jego troszeczkę zamknąłem w więzieniu. A no to go troszeczkę wypuścisz, a potem wydasz przyjęcie. Ale ja jeszcze, ty, siulku, teraz nie mogę, no bo zapomniałem. Co to ja zapomniałem? Aha, zapomniałem się poradzić mojego czarnoksiężnika, tak. A zawsze to robię w ważnych wypadkach. A poza tym, to on chyba świetnie, ten czarnoksiężnik, leczy zęby, tak. Nie masz pojęcia, jak on świetnie leczy zęby. No coś cudownego. No, tak. Jak wolisz. Ale ja na twoim miejscu to bym, wiesz... Nie wyobrażasz sobie, jak on leczy zęby, tak? No to chodźmy zaraz do niego, prawda? On mieszka wprawdzie bardzo wysoko, widzisz, tam na tej wieży, a jak on leczy te zęby, no chodź, kochany, tak, widzisz, jak wysoko, no nareszcie, widzisz, to jest tutaj, o, widzisz go, o, siedzi tam, o, przy lunecie. Dzień dobry, słuchaj, kochasiu. Proszę mi nie przeszkadzać. Chyba widać, że czytam w gwiazdach. Tak, a co czytasz? Takie tam różne różności. Tak, bo widzisz, kochasiu, mnie troszeczkę boli ząb. Gdzie? No jak to gdzie? A tutaj, widzisz? A. Odwrócę tylko lunetę i obejrzę przez nią królewski ząb. Tak. Szerzej. A. Pięknie, szerzej, ślicznie, bardzo ładnie, proszę, proszę. Dziura. Dziura? Trzeba będzie coś zrobić. O, to właśnie, kochasiu, tak. Daj mi królu talara. Spróbuję przyrządzić ci lekarstwo. Enedue, abracadabra likefake, abracadabra torbe bue, abracadabra usme smake, trzy ślimaki, stary kapeć, czerwonego wina kwartkę, wody tyle, ile z kranu w nocy skapie. Będzie z tego świetna maść, trzeba ją dwa razy brać, rano zjeść, a w nocy kłaść prost na horyzont. Coś ty powiedział? Jeść? Kłaść? Ja miałbym jeść takie świństwo? Straże! Do więzienia! No to schodzimy, teściuniu. No, a nie mówiłem, tylko dentysta. Raz, dwa i będziesz mógł zrobić to przyjęcie na moją cześć. Raz, dwa, przyjęcie. Ha, dentysta, może co jeszcze? Do więzienia wszyscy! Do więzienia! Sam też pójdę do więzienia, bo z wami nie można wytrzymać. Albo wy, albo ja. Uciekajcie wszyscy! A jak ty mówisz do swojego teścia? Do więzienia? Wy? Uciekajcie? Mówię, bo mi się podoba. Mam dosyć słuchania o tym twoim dentyście, o tym twoim przyjęciu, tak? A, więc to tak. Chcesz się ze mną pokłócić? Tak, tak, a żebyś wiedział, że chcę. Chcesz wojny? Wojny? Chcę. Ząb za ząb? Ząb za ząb! Ząb za ząb, śmiało rąb, boś jest żołnierz, tak jak dom. Bachnij raz, kuchnij dwa, rozbij, rozwal, co się da. Dobrze jest, wszystko gra, kiedy taka wojna trwa. Możesz przeszczeć
ile sił, możesz zeszczeć ile sił. Ząb za ząb, rogi ry! Kicia, gdzie jesteś? Kici, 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 kici. Och, dzień dobry. Dzień dobry, panie strażniku. Przepraszam, czy nie widział pan gdzieś królewskiego kota? Nie. Ja też nie. Psst, on, ktoś ty, co? Ja? Co za ja? Tylko bez żartów, proszę. Imię, nazwisko, imię ojca i matki. Oraz zawód. Oraz zawód. Zawód. Jestem córką mojej mamusi królowej i mojego tatusia króla Bula, a wnuczką mojego dziadka króla Teścia. I ja właśnie go szukam, ale nie tylko jego. Szukam jeszcze pana dentysty i królewskiego kota, bo mi się gdzieś zgubił. Dziwne. Nie dziwne. Tylko podejrzane. Aha. W dzisiejszych czasach królewna sama w lesie? Aha, aha. To na pewno jest szpieg. Oh. No, albo coś takiego. Wiem, co zrobimy. A? Po prostu wsadzimy ją do więzienia. Aha, tak, tak. A jeśli się okaże, że to prawdziwa królewna? To nas później wsadzą do więzienia? No to wsadzimy ją na pół. Jak pół królewny? Nie, na pół do więzienia. Wsadzimy ją za kraty, ale nie zamkniemy drzwi. I jakby co, to my nic. Aha. Co? Pst. Tylko musimy jej dobrze pilnować. No to idziemy? Idziemy. No, proszę, wchodź tu. Proszę pana. Ale ja nie mam czasu. Ja muszę porozmawiać z moim dziadkiem, bo będzie wojna. Później posiedzę w tym więzieniu. Psst. Słyszałeś, co ona mówi? Nie przejmuj się. Jakby co, to my przecież nic nie wiemy. Drzwi są otwarte. Tajemnica. Zając kica. A może to nie zając? Trzeba by się tym zająć. Ps, ps. Tajemnica. Ps, ps. Zając kica. A może to nie zając? A może to wróg? Trzeba by się tym zająć. Zobaczyć, co by mógł. Co by mógł? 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 Co by mógł nam o sobie powiedzieć? Ps, ps, tajemnica. Ps, ps, zając kica. A może to nie zając? Trzeba by się tym zająć. Tylko nie próbuj uciekać. Królewna, nie królewna, a takie jest prawo, że z więzienia uciekać nie wolno. Nie wolno. Masz tu krzesełko i siedź. I siedź, tak. Więzień musi siedzieć. A my tymczasem sobie pośpimy. Ach, pst. Ja się wcale nie boję, nawet tego, że jest tak ciemno. Ja się wcale nie boję, że mego kota nie ma ze mną. Ja się wcale nie boję, bo w ogóle jestem odważna. Ja się wcale nie boję, że ta noc jest taka straszna. Oh,
Kotek? Koty z reguły nie siedzą w więzieniach. Och, kocie, jesteś. Kocie, nie masz pojęcia, jak ja się cieszę, że cię widzę. Jestem przyzwyczajony, że wszyscy się cieszą, kiedy się pojawię. Spadasz mi jak z nieba. Nie, nie, nie jak z nieba, tylko z drzewa. I nie spadłem, tylko zaskoczyłem na wszystkie cztery łapy. No właśnie, koteczku, czy nie mógłbyś mi pomóc? Chciałabym stąd uciec. Nie mógłbym. Koty z reguły nie zajmują się polityką. Oj, Kiciu, ale wiesz przecież, że ja muszę znaleźć mojego dziadka, czyli króla teścia, bo jak go nie znajdę, jutro rozpocznie się wojna. Wojna? Wojna, mówisz? Ja bardzo nie lubię wojny. Oj, kocie, ale ja cię tak proszę, wymyśl coś. Koty z reguły... Nie, co ja mówię? Oczywiście, że wymyślę, bo przecież jestem bardzo mądrym królewskim kotem. Dziękuję. Myślę. No, no i co? Na razie myślę. Myślę. Ale jak coś pomyślę, to wymyślę. Wiem. O, co? Co wiesz? Wiem. Przestraszymy ich. Jeszcze takiego dziwnego zwierza nie widzieli? Proszę, zawiąż mi swój szal na ogonie, ale tak, żebym mógł nim machać. Teraz wezmę w zęby wachlarz. Już, poczekaj. No? Już gotowa. Jak? Wyglądasz jak duch. Masz, weź jeszcze latarkę. No, teraz. Co to? Ojej! Na pomoc! Potwór! Ja już nie będę! Ja też nie! Co to ma znaczyć? Co się tu dzieje? Moi strażnicy zwariowali, a ty co tu robisz? Czy ty wyszłaś o tej porze z kotem na spacer? Czy może uciekłaś z domu, żeby nie odrabiać lekcji, albo żeby nie pić tranu? Odpowiedz mi zaraz! Ależ dziadku, ja naprawdę bardzo lubię tran, a jeszcze bardziej lubię odrabiać lekcje. No. Tylko bardzo, bardzo nie lubię, kiedy się kłócicie i kiedy jest wojna i dlatego cię szukałam. Jak to? Mnie szukałaś, moja wnuczko? Tak, dziadku. I chcę cię bardzo, bardzo prosić, żebyś się już nie gniewał na mojego tatusia, króla Bula i wrócił z panem dentystą do naszego pałacu. Nigdy. Ale dziadku. W żadnym wypadku, dziadku. Ale... Dziadku. A jak mi twój ojciec, król Bul, znowu powie do więzienia, to już nawet zwycięska wojna nie pomoże i będę się musiał poważnie obrazić. Ale dziadziu... Takim wielkim jestem królem, możnym, groźnym i w ogóle poważanym, szanowanym, uwielbianym, podziwianym. Co z tego, bo jeśli prawie przypadkiem do tego wszystkiego jestem dziadkiem. Mnie wystarczy jedno dziadziu, żebym zmiękł i już od razu pół królestwa, sto lizaków, misia z włóczki, wór dukatów dla swej wnuczki mógłbym dać. Dziadku! Dobrze. Wrócę razem z panem dentystą do króla Bula, ale musimy coś wymyślić, bo jeśli twój tata, król Bul, znowu się zdenerwuje, to już żadne dziadziu, dziadku, a nawet dziadziusiu nie pomoże. Och, dziadziu, kochany dziadziu! Jeśli wasza królewska mość pozwoli,
To ja mam pewien pomysł, może nie zupełnie nowy, ale za to skuteczny. No, ładne porządki. Królewny nie ma, kota nie ma, podłoga zadeptana i obiadu nie będzie, bo kucharz siedzi w więzieniu. Nie, ja nie jestem do tego przyzwyczajona. A poza tym jestem taka słaba i schorowana, więc kto bałagani, niech sprząta. Od pierwszego odchodzę. Szukajcie sobie innej ochmistrzyni. Innej? Ależ co ty mówisz? Odchodzę. Gdzie ja teraz znajdę inną ochmistrzynię? Odchodzę. Nie możesz mnie tak zostawić. Przecież wiesz, że króla bóla boli ząb. Odchodzę. I królewna zginęła. Ile ja mam na głowie, ach, ile ja mam spraw. Sama nie wiem, co robię, bo tyle na głowie mam. Czy będą na obiad lody? Gdzie jest królewna i kot? Na głowie mam sprawy mody, a jeszcze do tego wszystkiego, a jeszcze do tego króla boli ząb. Ile ja mam na głowie, ach, ile ja mam spraw. Sama nie wiem, co robię, bo tyle na głowie mam. Czy będą na obiad lody? Gdzie jest królewna i kot? Na głowie mam sprawy mody, a jeszcze do tego wszystkiego, a jeszcze do tego króla boli ząb. Królu, ależ to nie wypada. Co nie wypada? No, no żeby król tak biegał w tę i w tamtą stronę. Kiedy widzisz, ja jestem strasznie zalatany. Królu bólu. Tak, już się tylko nie mogę znaleźć. Królewny? Nie, Berła, gdzieś mi się zapodziało, a za godzinę rozpoczyna się wojna z tym królem teściem, a bez Berła jakoś to tak, no, nie poręczy. Berło jest tu. Tak? Chwileczkę, przecież to moja miotła. A tak, przepraszam bardzo. Już go nie ma. Tak. No patrzcie, jaki nerwowy. I czym ja będę zamiatać? Berłem? Królu! Ja nie mam teraz czasu, bo mnie ząb boli. My jesteśmy prawdziwi rycerze. Zawsze mówimy prawdę szczerze. Najjaśniejszy królu bólu. Więźniowie się buntują, chcą wyłamać kraty, krzyczą wolności i obiadu. No to dać im ten obiad. No. Nie można, bo kucharz z rozkazu waszej królewskiej mości też siedzi. No to dać im wolność. To jest niemożliwe, bo drzwi i tak są już otwarte. Ale oni nie chcą wyjść, dopóki nie dostaną obiadu. A kucharz powiedział, że też nie wyjdzie. On w ten sposób protestuje przeciwko wojnie. Ojej, no wzięliście się na mnie wszyscy, czy co? Dość tego, bo zwariuję, wy zobaczycie, że zwariuję. Zwariuję i stanę na głowie, zjem berło i zacznę kicać jak biały króliczek na łące zielonej, przez trawę będę umykać. Zwariuję i zwolnię ministrów, na drzewie zawisnę jak małpa, jak ryknę do swojej królowej, a potem zatańczę z nią walca. Oj. Jesteśmy prawdziwe damy, bo przy jedzeniu nie mlaskamy, grzecznie dygamy i się słuchamy mamy. Nic nie wiemy, nic nie znamy, za to ładnie wyglądamy. Kiedy trzeba zrobić dyk, my zrobimy to jak nikt. Na sukienkach żadnej plamy, przy jedzeniu nie mlaskamy. Dama z damą, ty i ja, mama z nas pociechę ma.
Dama mamie nie nakłamie, wierszyk powie zna na pamięć. Dama grzeczna jest jak nikt, no i pięknie robi dyk, robi dyk. Bardzo mnie to cieszy. Ale to nie wszystko. Może znalazła się królewna i kot? Nie, ani troszeczkę się nie znaleźli, ale za to przyjechali trzej wspaniali czarnoksiężnicy. Powiedzieli, że mogą wyleczyć króla i że jak wyleczą króla, to mogą jeszcze odnaleźć królewnę. No to świetnie. Niech wejdą. Przyjechali trzej wspaniali czarnoksiężnicy, wielcy magicy. Każdy z nich jest czarodziejski, niesłychanie. Bardzo dziwne na ubranie, każdy z nich. Przyjechali trzej wspaniali czarnoksiężnicy, wielcy magicy. Każdy z nich jest czarodziejski, niesłychanie. Bardzo dziwne na ubranie, każdy z nich. Dzień dobry, ci najjaśniejsza pani. My jesteśmy ci, no, tego, jak to tam... Czarnoksiężnicy. O właśnie, to chciałam powiedzieć. Czarnoksiężnicy i... Przyjechaliśmy, żeby wyleczyć króla Bula. A, i moja wnuczka mówi... Nie, to jest, chciałam powiedzieć, mój kolega. A właściwie kolega mojego kolegi. Nie, i mój kolega oczywiście. No, czyli po prostu ten drugi przebrany, co tam stoi, może wyleczyć króla, bo jest dentystą. To jest... Nie, wróć. Ja nie wiem sam, co ja mówię. Nie żaden dentysta, tylko oczywiście ten czarnoksiężnik, chciałem powiedzieć. Królu Bólu, chodź tu na chwilę. Może cię też rozbolał ząb? No, chodźże prędko. Przyjechali trzej wspaniali czarnoksiężnicy. O, aż trzej? A teraz uwaga. Ja, to znaczy trzeci czarnoksiężnik, będę leczył królowi Bólowi zęby. Cały dwór i poddani, wszystkie dzieci będą mówiły czarodziejskie zaklęcia. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. No, uwaga, zaczynamy. Królu Bólu, czy jesteś gotów? Nie, bo zapomniałem. Oj, co to ja zapomniałem? Ojej, znowu zapomniałem, czego zapomniałem. A więc proszę, królu. Dziękuję. Siadaj. Tak. Otwórz usta. Tak. I zamknij oczy. Nie, już zamykam, tak, już otwieram, tak. Ale proszę schować język. Tak, przepraszam, pomyliło mi się. Już zamykam, już otwieram, tak. Uwaga, dworzanie, panowie, panie, uwaga, dzieci. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Tatusiu, tak się cieszę. Nie do wiary, coś podobnego, coś takiego, a do tego wszystkiego wcale mnie nie boli, mnie wcale już nie boli ząb. Wcale go nie boli. To na pewno twoja sprawka, królewno, i twoja, królewski kocie. Oszukaliście mnie i do tego pan dentysta wyleczył mi ząb. Och, tato,
czy wsadzisz nas wszystkich do więzienia i rozpoczniesz wojnę z dziadkiem? No, no nie, to nie. To ja byłem głupi, że nie dałem sobie od razu wyrwaleczyć tego zęba. Teraz już zawsze będę się zwracał o pomoc do dentysty. Och, taki jestem szczęśliwy, że chyba ze szczęścia zwariuję. Zwariuję i stanę na głowie, zjem berło i zacznę kicać jak biały króliczek na łące zielonej przez trawę będę umykać. Ależ Bulusiu, nie przy dziecku. Masz rację, tak. Wszyscy mają rację. Niech żyje król! Niech żyje dentysta! Byłbym zapomniał. Proszę wypuścić wszystkich z więzienia. Dzisiejszy dzień ustanawiam świętem państwowym, tak zwanym świętem wyleczonego zęba. Niech żyje król! Niech żyje ząb! I tak skończyła się bajka o królu Bulu. Wojny nie będzie, ale za to będzie obiad, a na deser orzechowe ciastka. Królewskie więzienie na pewno zostanie przerobione na klatkę dla kanarka, bo przecież, gdy króla już nie boli ząb, więzienie jest niepotrzebne. Gdy króla już nie boli ząb, to słońce świeci jaśniej i kucharz w kuchni piecze tort, a dwór z radości klaszcze. Bo kiedy króla boleć ząb nareszcie już przestanie, poddani dwór, a nawet kot na głowie każdy stanie. Bo kiedy się raduje król, to naród z nim się cieszy, więc morał z tego jasny jest, niech król swe zęby leczy. Więc morał z tego jasny jest, niech król swe zęby leczy.